Minsan laeng aluma sa tak iti daytoy a panagbiag ngarut anyaman anasaya at mabalin nga aramidek ita maminsan laeng aluma sa tak iti daytoy a panagbiag ngarud anyaman anasaya at mabalin nga aramidek ita anyaman anaimbag mabalin ko nga iparing na nak amang aramid ngarod amin akabaelak ngarod masapul asaan ko apalapsen wenno ibareng-bareng gaputa saan akon lumabas manen iti daytoy a panagbiag anyaman anaimbag mabalin ko nga iparing na tulungan nak amang aramid ngarod amin akabaelak masapul asaan ko apalapsen wenno ibareng-bareng kaputa saan akon lumabas manen iti daytoy a panagbiag maminsan laeng aluma sa ta iti daytoy a panagbiag ngarud anyaman anasaya at mabalin nga aramidek ita maminsan laeng aluma sa ta iti daytoy a panagbiag ngarud anyaman anasaya at mabalin nga aramidek ita anyaman anaimbag mabalin ko nga iparing na tulungan nak amang aramid ngarod amin akabaelak ngarod masapul asaan ko apalapsen wenno ibareng-bareng gaputa saan akon